Hatıra aqşamı, вечер памяти тех, кто погиб в ссылке и навсегда лишился родной земли, проходит в Акмесджите уже пятый раз. Инициаторами его проведения стали общественная организация «Истикбаль» и студия «Кара Денис Продакшн». По сложившейся традиции, главные гости вечера – ветераны крымско-татарского национального движения. Среди приглашенных также преподаватели, литераторы, деятели культуры, журналисты. Всех их объединила поминальная молитва в память жертв чудовищной депортации и просьбы к Всевышнему о лучшем будущем для нашего народа. В этом году вечер памяти пришелся на месяц поста Рамазан. Bu sene endi 75 yıllığına bağışlanğan merasimimiz Hatıra degen merasimniñ adına bağışladıq. Ve ebet, bu facia künü bizim milletimizniñ sürgün olğan, bizim milletimiz genotsidke oğrağan künü, ebet, bizim biz onı unutmağa aqqımız yoq. Men bütün cemaatımızğa aytmağa ister edim, nasıl mına bu oraza tutqannıñ yolundan biz nasıl ağır olmasa da, sıcaq olmasa da, suv içmege olsaq da, istesek de, bu yoldan keçmeyik, mına bu bizim siyasiy, halqımıznıñ ögünde turğan siyasiy yolumızdan bir vaqıt çetke bir barmayıq, çünki maqsadımız belli ve mına bu 75 yıllığına bağışlanğan sürgünlik mevzusında hatıra aqşamı, elbette, tamam bu yolğa güzel bir yaraşa, çünki bütün faal adamlarımız, bütün güzel dostlarımız mında toplandı ve bizge bir-birinen körüşmege, halqımıznen körüşmege pek faydalı, menimce, ola bilir. Ramazan ayında iftarda bizim ürmetli qartlarımız, üyken neslimiz ve faal yaşlarımız keçmişimizni hatırlap, dualar eylep, işte halqımızğa tınçlıq, amanlıq yaşamağa niyet eteler. Sürgünlikte ölgenlerge hatırlamaya biz içün biz mında topladıq. 75 yıl keçti, amma o faciası daa unutılmay. Bu dert kün-künden yüregimizni parçalay. На hatıra aqşamı собралось более 200 человек со всех концов Крыма. Среди них старики, которым самим пришлось пережить все ужасы депортации. 9 yaşında edim Qırımdan çıqqanda. Menim üç balanen anamnıñ quçağına bala, peşinden bir bala. Men qartanam kör edi, elinden alıp qartanamı evden çıqardım. O qartanam yolda совсем hasta olıp, yerge barğancek yaramadı. Больница ğa alıp ketemiz dediler. Maşinağa qoydılar, aldılar kettiler. Soñ bizni tüşürdiler. Anavu qartanamız sabağına ertesi künü anam barıp, bütün больница ları baqtı, qıdırdı, tapmadı. Ne ölüsi, ne tirisi. Naz etip dayanayıq böyle yazılarğa. Alla endi böyle yazı kimsege ketirmesin. Men 4 yaşında olsam da, mından Qırımdan Temirçi köyünden çıqarılğanda, bu vaqıtqare episi esimde, esimde olacaq, bala çağamda episi bu 18 Mayısnı bile. Men bugün Aqyar regionından da bu iftarğa, bu merasimge keldim. İftarnı teşkil etken adamlar iftar Alla qabul etsin ve kelecekte böyle merasimler daa çoqça keçsin. Çünki bu yerde bizim belli adamlarımız toplaşa ve çoq meraqlı keçe bu merasimler. Среди гостей много молодежи, но и это поколение с детства знает о трагическом для народа дне 18 мая. Sürgünlik qurbanlarını añmaq, daa bir kere sürgünlik ikâyelerini eşitmek ve bu kibi şeylerni daa bir kere hatırlamaq ve añmaq bu eñ kerekli ve şimdiki vaqıtta pek güzel bir şeydir. Elbette ki, kerek böyle böyle tedbirler keçirmege, yaşlarğa da böyle tedbirlerge qoşulmaya. Çünki bu halqnı birleştire, birinciden, yaşlarnı birleştire, ruhumıznı kötere. İstegenimiz kibi öyle bir faal degil, amma çoq şükürler, çoqusı soñki mına 5 yıl içinde dinimizge qoşuldı, medeniyetimizge meraqlandı, medeniyetimiznen, tarihimiznen, ana tilimiznen. Для гостей hatıra aqşamı была организована выставка работ крымско-татарских художников. Перед ними выступила Зера Бекирова, автор книги «75 историй депортации». Известные исполнители Эмине Мустафаева, Асан Белялов, Асия Саале, София Денишаева и Элина Сосновская. Все их песни о родине, о Крыме. Yaşasın milletimiz, Qırım Vatanım! На вечере памяти звучали и стихи. Особенно тронуло выступление трех поэтесс – Майе Сафет, Сере Кокче и Алие Кенджиали. Bu yer menim. Açlıqtan yengilleşken ceset yerge degil, kökke ıntıla. Olar çevirildi aq-beyaz quşlarğa, ya da belkim küneş nurları oldılar. Студия «Карадениз Продакшн» показала гостям вечера несколько видеороликов, посвященных годовщине депортации, и представила премьеру – новый клип на стихотворение известной поэтессы и журналистки Лили Буджуровой. Мой Бог, мой Крым, как мысль пророка древней, задумчивой, беспечной, суеверной, сокровище мое, моя любовь и вера, как море черное, безбрежное и безмерное. Закончился вечер памяти коллективным разговением, предпоследним в этом году перед праздником Ораза-Байрам.